E tema di exploracion di loke ta gas y petroleo na Aruba ta den un fase asina inicial na Aruba, cu ainda nos no por papia di dje aki na Hulanda. E compania Armstrong a duna presentacion, mi tabata ora nan a duna presentacion, nan ta hopi confia y positivo cu nan tambe haya gas y petroleo rond di Aruba, den awa territorial, pero ta nan tambe estudio mas profundo. E no ta costa nos nada, paso ta puramente riba nan gasto, ta puramente nan tempo, nan energia. Anto, despues di estudio nan aki, nan tambe bisa nos, si en caso nan ta haya cu tin suficiente gas y of petroleo cu por bay explora, y ya pa 18 luna, bo por bay haya e prome gas of petroleo cu por wordo extracta di, bo por bisa di bou suela di of bou di lama. Pues esaki ta ainda hopi hopi trempan, anto mi ta ripiti. E ta nan gasto, e ta nan energia, pa nos e ta djis un noticia hopi positivo si nan yega na punto cu berdad sea gas of petroleo of tur dos den nos awa territorial. Nan ta hopi positivo cu nos lo warda trankilamente. Ora nos haya e contesta di nan definitivo, claro, e ora nos lo trata esaki riba nivel aki na Hulanda tambe.